Te pari surinai sengan sekan katang keplai maya nang kaito nang khak samai hamai ro apa sungsar belai ke sasara urumuru nang jak bisingo bulung haina hai jono jora pikha nini kokthai rok nang mai bani tebu nono tebu krak ke poito klai mana ne bagai kaiton jono subaka hain bagi nono hamai ro nang sirin thane tongdi nini kok no wan sok lai thani jono suwadi jate nini kok waisen krak ngai urumuru bisingo bana nini dage mani mode tong mawani tebu nini samango sen sak no bedo wi tong monen bai kaiton subadi e masuri san kaiton kong ma nono sini yawe tei tong mai kaiton borok no nini thani to ma ni kaiton jono subadi mai na kaiton hani hainin thani hambai ro sini nini kok non kranai thani ne sini kha khunju beba khologi ro paidi sini bisin mo tong paidi beba nin thani ya parai subrai jisun mai suri san amen tini hani hain jotono ani khane hamjak ma te kaitone hamani nirone sako koplak ngai tongten keseng ang tini hani hai kaitone kok thai to bui phebika tini jeng watchla tini je jeng ang sanam sumani bong kabelai kana important tini ang wan sok lain nang sumu nirok bai bahai ke mutangjak nai mutangjak mani kok no mutangjak mani kok kwang mo borok na sia te kwang mo borok confusing kwang mo borok teman serai India, hanya bagi ang jenai tongai rok no, nirok no ang koyan musumbo, belas kan sini, baik tak zorak kahang ke kanali, tebu ang buskan ni salobo, omno tini paidi maya panang nai, paidi maya ke buskan ni salong hanya hai recording kai ang roy rupne, kena no ang koyu, belas kan sini, baik tak zorak kahang ke kanaman bagi ang no koyu, enggak paidi sini Bible no kolong ini. John, Gospel of John, chapter 8, verse 32. 32 by 34. 32 nisimi 34 jora. Gospel of John, chapter 8, verse 32 nisimi 34 jora. Mambai kana ang pornai. Norok kebuino sawi manai, hake a kebuino norok no piok nai. Borok hai hnei saka, jeng Abraham bosong ni borok. Keboni seleng jeng engai payako. Hake norok piok zat nai hnei neng abo tamni kok saba jisu borok no hai hnei saka ang norok no soi no kui kok sawo sungsok lainai borok bo sungsok ni seleng asuk jora yang no kaham ke jeng wansok lai kang ke jeng temanu jisu borok hai hnei sawo jisu hai hnei sawo norok kui no sawi manai hake a kui no norok no piok nai जों बाहायके पियक जागनाय बाहायके मोथां जागनाय बाहायके जुगनो हाव थां मानाय अमा एकय मिनिं आरो जों अमनो जों फोकस खालायनाय नरक गबैनो सावै माननाय हाके आ गबैनो नरकनो पियकनाय जों बाहायके पियक जागनाय जों पियक जागनाय बागै गबैनो सिनाय नांनाय आरो कक सावो जिसु सावो गबैनो सिनाय नांनाय आरो जिसु सभा बाय ककसा फारिसाय ए Israel ni leader tongnai rok bai kok samani borok no samani borok hai ni sawo borok hai ni saka जों Abraham bosong ni borok keboni seleng जों engai phayako hake norok phiyok jaknai hnei nang abo tamni kok saba jisu je pro borno kok sawo norok kubino sinai a kubino no phiyok nai afro Israel ni leader borok ni leader farisai ba osai bokrok rohai ni sawo जों बैनि सेलें सियाखौ जों Abraham ni bosong जों बैनि सेलें नियाखौ सेलें केसे पियक जागमनाय जों सेलें सियाखौ नों बाहायके निरक पियक जागनाय होने ककसा नैजा बे अमनो जों पियक जागनायनि बागै जों बैला सिगां दमानो सिनाय नांनाय जों जे सयतानि सेलें सुंसकनि सेलें अककनो जों स्राय स्राय उंगने नांनाय ओ जे borok ang ani je borok ang sungsok
te asungsoni bagai ang mathusinai okok no serai ngya abro bo repent ngmaya geje boro repent ngmaya abo Jisu ni kok no bisa samaya Bible tamaisa mago sawo repent and believe repent te ano poito klai niso ge repent mane nang completely ni wasok mani no nang selai ni nanai ke nang kubino siawi abo seng selai dia ge pada seng wasok lai nai Jisu saworo nirok kubino sinai a kubino nirok no pyok nai tak ni jorau bahai no kabang mamperok kubino sia wino ang jukno house hokinai ang Kristen ang Jisu ni samung kainai ni kabang mamo hai borok rutari tongo omo hai borok omo hai ke wansok ni tongo hai borok kubino sia ke aborok bebak no lama hamyawo lama cayawo langtanai no hai bagai jeng kubino sia ni namanya orok kubino sia ke jono pyok mai kewo pyok jagi meya kewo nakal jagi meya kubui simise jono pyok imana tabok kubui tamu Bible tamaisa kubui tamu John chapter 17 verse 17 or na John chapter kubui tamu jengmono sinya lagi resna John chapter 17 verse 17 nang kubui baike borok no kathar klaidi nini kok no kubui or tamam kubui nini kok no kubui sibani kok kubui Jisu ni kok kubui kaito ni kok kubui Bible ni kok kubui obon kubui Bible ni kok kaito ni kok kubui so kaito ni kok bai simise seng pyok sagi manai Jisu ni kok bai simise seng pyok sagi manai or nini kok bai pyok sag maya ani kok bai pyok sag maya nini samung bai pyok sag maya ani samung bai pyok sag maya temangke kaito ni kok bai seng pyok sagi manai niso sengsar bebak no kaito ni yak bai sinamjak okay a ko oro royo ka Bible royo ka tabo nang pyok jak na ni ke o kok ni bising tin se pyok jak na Bible ni kok tabo le kaito boni kok no oro royo ka hai bagin sung boni kok thai ni na o Bible no sung boni kok thai ni tebo kubui no khanama kaito ni kok no khanama bai se poito phayo ni Bible sawo Romans chapter 10 verse 17 no faith comes by hearing by the word of God poito khanama bai se phayo tomano khanama bai kaito ni kok thai no khanama ba nge seng kaito ni kok no khana kan ke seng pyok jagi mana nge bono no seng kaito ni kok no khana na nai nge tabok kaito ni kok thai kubui engka Bible ni kok te Jisu Kristo ni kok tomane mole Bible sawo siri wo kok se oko kaito bai tongo okok no kaito ngke jeng John chapter 1 verse 14 no naika ke tamang a kok no besak ngai paika ngke a besak sawo Jisu Kristo ngke Jisu Kristo ni kok kubui boje kok samane kaisa pan dalak kri bebak no kubui Bible ni kok kubui Jisu ni kok kubui ngke jeng o kubui no sung sikang ke si jeng mothangjagai pyok jaknai ba mothangjaknai ke jeng tini bonono o kubui no jeng wansok lainai Proverbs chapter 14 verse 12 hai ni sawo ang kok bro kisah porne no prung mun chodoni baro or lama chini wan sok tu inke a lama soi panan go hai panan a lama mo lang thangai nei kok bro ang porne kaisa lama borok ni mokolo soi hai tamoke abo thui lamo se sogio जों wan sok mani lama mo kaham mani pana ngi mana hai pana ho Bible le mote ngi yake abo thui mani lama o sobi dai hai bagai जों Bible le mote si seng mana nai Bible no जों bisa sana nai
nini wansuk mani noya buini samani noya tamake Bible no ani bagina ang je front kok sawo pura nirokno Bible phono buina no tomon hule niro ani kok noya Bible kok no si bisasana ang Bible kok no si nirokno naidi hai nei sairo nirok pore ikan nai John chapter 4 bahainan beri Samaria je bo Jisu by Malayu tei khogi tongpro kwaro tei khogi tongpro Jisu Malayu bo Jisu no Simon kan age bo Samaria thangai kabangma borono saika engke borok nengar pore ikan nai borok bisnas sawi Jisu ni kogno khanawi hai nei sau pai thago ke tabo neng sama baya o Samaria je neng sama baya sini khungju bai khanaka sengnuka hai bagi tabuk sengbono poitok laika omo masaya no ke omo haino ang sikha tabo nirokno o Bible phunogiro naidi o koksa ke ani kogiabo kai de kok kabangma borok krama nijeni kok saw Bible ni kok na saya kaisa Bible pot khai just namo kholoi kok sa nijeni kok sa jadi mana ani bagai ang nirokno na ye ani kok no ya kai de kok no subisa sadik ne ngajeng oro Bible tumaisa kai de kok tumaisa a ke bise nirokno phiok nai soitan belai kena chalu jengjo kena siwo soitan belai kena chalu bo tomang nai tabok tomang kai ka bo kamang ma duplicate chinamai roka kotma ka hambo duplicate chinamai roka ke tomang nai bo folano bo duplicate chinamai roka samang kai to ni samang tangnai ni bo kebi kai to ni samang tangnai ya piaba haino boni samang tangnai ke duplicate chinamai roka haino bagai Apostle Paul salangka niro hus undi kawangma mane teman nai omo hake soitan klai nai teman male soitan ka baike bino lama koror nai bono si wansu tadi ang wansu lai nai nali nai 2 Corinthians chapter 11 2 Corinthians chapter 11 verse 4 ang pornai verse 4 jeng norok ni thani pirma a Jisuno karei khoroksa sitpano te kaisa Jisuno pir paike norok bono kahamke no hamalogui tongo pia norok chini yak te manmani a phola bai othma kahamno karei te kaisa phola bai te kaisa kothmano yasago oro Corinthian mo tharok tmabu Paul pirmani a Jisuno karebo borok bui oino pir paika ke bono bukhanao kunju kai khanao tarmane tabe borok masa phola te kaisa tongo te kaisa phola tongo te kaisa Jisu ni samang tangnai tongo te kaisa Jisu tongo te kaisa kothma kaham tongo nejo kebui kothma kaham no kare te kaisa tongo hani bagai jeng belai kana sabdan hani bagai jeng Bible bai hani bagai angrokno Bible phunu iro bui jodi kai kani kok ni sapai kangke no Bible bai borok je Bible samane no feeling ai kabang mo borok makai Jisuni rohorjak ya borok kaitor bai rohorjak ya borok ke bol besibak temaklai besibak Bible no khulogya temangke nijini kokno ba yang kokno sao Bible just mungsimi se Bible tui tongo borok kaisa kainui kaitha bara Bible pot khulogi saya oke yang koprong hoi sanai teman yang mulai borok Bible ni kokno phurunani naya temangke oino ni kokno si dawi rono omongka soitan bai rohojak nai ro hani bagai oro kebui sinai belai ken important kebui simi se jengno phiogi manai nirok kebui no sinai a kebui se nirok no phiok nai kebui no sia ke jeng phiok jagya sabok jeng bahai ke kebui no sinai bos important bahai ke kebui no sinai ni ke je borok kebui no siu a borok ni thani no jeng khanani nangnai a kebui simi no jeng kebui no tlang thang manai kebui yo tlang manai hede
je manai je kubui sini si seno kubuyo tlang manai hingga te kaisa tambo je kubui no sinai bo seno a kubuyo tlang manai je borok kubui no sia seno kubuyo tlang maya neng je gotona engka suppose koroksa borok aro butar jaka je borok kubui no siu a borok no kubui no sai khna ro manai just kesani borok ko kubui no samaya thik omo haino je borok kubui no siu mane je borok muthangsa je borok asai katal je a borok no ei koroksa no a kubui no sai khna ro manai tomla kubui bai ne bo pyok jakaba bo kubui no sai khna ro manai je borok pyok jakya bo je sepan Christian tongtan je sepan gizawo active tongtan bo sai khna ro maya omo haino जों kubui no sina nangnai kubui se जोंनो pyok nai tau bai ke kubui no sinai जों kubui ni loge rikthana nangnai kubui no जोंनो tlang manai kubui o jepro जों kubui no saimano जोंनि poitogo kubui poito nai kubui no saimayabui जों haino poito saka bisa saka ni sakangke a poito kubui ya a poito dallaro panang liman hani bagai belai important kubui no siawi bisa sama nikah abo kubuni dormo hai ondo bisas ge ondo bisas mana nung abo kubui ya hai nung bisa saka abo se ondo bisas ni result tamu je ondo bisas klani baro Jisu borno hai hne sawo Matthew chapter 7 verse 21 to 23 bo pori nekin ugo aro Jisu sawo thani jentaro angnono sisi ya an ero kutulangbi omono ondo bisas ro boro haino ang bisasao Jisu no hne honai ro siawi bisasana ro boro kuma Jisu ni okna nai baithani salo ang nero no sisi ya an ero ni thangri baksa tomai sanai ang nungbai lamarwo nungbai thansa tongkha nini samang kaika nini mungbai mutai hamya riklaika podre pod samang kaika wana masinsa samang kaika oborok sabo Jisu ni nungbai thok tabok thok porarok phalku hai bai bun komo podre porang khanao tum khanai dam hai bana aborok bepak ne dallar tomane male bible bai melia Jisu tomane bagi thui Jisu ki nini pesak no harawan ini bagi detai nam nini pola nak dikok nani bagi. Hai bu saja thingai. Of course Jisu harawan ya ya Jisu harawan. Kesun bono no wan sok nangai the more important. Soitan engka jiko asal important ya no important ke punugo. Tomane mala nini mind no divert kelai bagi. Nini bukhano ono digi sotoni tlangan bagi soitan samung omhaina nang je boro hayani soitan bo omhaina nai ne kahawo ke boro sikon ke punuk tonai hayano ke kotor ke punuk tonai tamani male nono arat lang thangani ege nono khiklai rohan omosi kintu bomong bu bible ni motte jotto se kotor ku bomo hayani hamani de kotor ku phola mo thangjago ne de kotor ku bomo kotor ku Polam tangjakan. Hai bana polam tang kau soitani samang tangnai roke tuma polam tangjak mani no okok no badroi besar ni hamane kok ro podre pod bono no focus klaine. Bono no toroi sana. Jisu tampro nai di temane ba ke bobong no toroi sa. Boni sagri ro bobong no toroi koksa. Jembro no Bible siwana nai. Oke, omo hai borong no Jisu paita ko tumaisa angner no sisi sini ya jentaro tangdi teman bagi Jisu sini ya teman le boni kok ne mote nini poito iya han bagi angner no sisi sini ya Israel mi kok no jing wan so gini kan kenugo boro engka kaito ro chongjak boro jing sai mana Israel ro kaito
morka simon gerini bagri. Hosea chapter 4 verse 6. Nero golun ayimana simon gerini bagri ani borok rok gelka ani borok rok komor baika mesok. Teman simon gerin borok Israel rok besar kaito ni samang kaya ni borok sai to gitu. Ubas tong borok ubas boy sebana mana ya kaya sabdo duiba borok ni je teman lain rot hai rok no borok dos masuk ni ama ya paling tong hai pun borok teman ni borok Hosea simon gerin ni ha borok busia borok ritual sini sekalai tong siwo hai pun kebuina sia wi kalai tong ni. Apostle Paul hai ni sawo Roman chapter 10 verse 2 Tumaisa kaito ni samang no borok belai kena keserang hai pun abo borok Bible ni mote kalaya ni se borok kaito ni samang kalai boleh belai kena keserang hai pun Bible ni mote India. Not according to the truth, not according to the Bible. Hanya bagi no, baru satu zaka. Tabo kabang Kristen ini pengnai ro, baru Kristen ini siapa pia, Bible ni bebas, kok no kait ni kok ni kabang poito tanya to. Ang Kristen ini siapa? Jebusi mana ke ini amo Bible ni kok no kait ni kok no, jebusi mana ke amo kait ni kok maya ni. Bible ni kok, bebak ni kaito ni kok. Apa sen poito matang nai. Teman mula kaito ni pola bai gobel jagai sujak mani. Je borok Bible no poito tango bo Bible ni mote tongna nai. Je borok Bible no kebui ni poito kelaya bo ni tong mangbe Bible ni tadi ma hayana nai. Nggak sen bupang butai bai no bupang sini jago. Nggak sen amo belai kana jeng kebui jeng no piok nai mana amo jeng kutu ke wansok thai pari tabo kebui no tuyui jeng wansok lai nai bila kebui tambu kebui no sila nang nai mana jeng kebui no nai tu jeng sila nang nai bila jeng kebui tambu anggaron sanam sungu bila jeng kebui ka bebat sengsar kaito ni yak bai sinam za obo o kebui no jeng kanane nang nai bisa sana nang nai yang ke kasih step no sen bisa sama ya. Orang pasta eba soida kebui ang Bible ni tulisan ang nermos salam sungo. Bilas kangka Bible ni kok bebak no kaitor bai sujak mani. Ibu bebak no kaitor ni yak bai senamza. O sengsar o hayung o je manai tongnai even kitchen kaitor ni senamza. Obo kebui siwi jeng poito tangan nai. Kalau ni poito tang. Obo bebang senamja. Bupang kaito senamja. Malmata kaito senamja. Bebang kaito senamja. Kabang ma borog na obo kaito senamja kenai poito tangya. Teman siapa no evolution theory no bisa sawo mekrani payu nai bisa wansogo hai pun Bible sawo Genesis 1:1 sawo kaitor bahaya cengka. Pada Colossians chapter 1 verse 16. Colossians chapter 1 verse 16. Bolehnya Colossians chapter 1 verse 16. Bolehnya 16. Kami hendak bawa isi kaitor jukno ha bai osungsar ro joto manai no snamo matai ro khoda ro bugra ro te bokrog ro bai nukzak ya phano ungteng nukzak nai phano ungteng beba manai no snamo kaitor bini yaktei bini bagai beba sungsar no snamka kaitor bini yaktei beba no snamka nukzak phano ungteng nukzak ya phano ungteng boni yaktei beba no snamka abono sung prilas ka sini berkau kebui ke sung goshen ni nai Bible ni kaitor engka bebak no senam naisya abul proman to bebak no senam naisya sung kabang ma proman no hai no tamun ba sung proman bu sian nai
जों siangke nini kebi poito bunya bila wana saka kebi no siangke nini poito nya teman mula bunyi dormoni Hindu hondi tahu teman nai sini dofa o gori ada sini kebebak muslim nai ini kan ya te Hindu rok bu sini Mahadev no bebak muslim nai te Muslim rok sini Oman no bebak muslim nai baru job tu macam jago sih Kristen gua hari sini kaitan dengan kebi muslim nai teman ini kan ini proman tong nih kaitan je senang naik kaitan nih kan teman proman tong o promano sung siang sini poito bu abo hainan nai Genesis sung nugo bilas kang sung nugo kaito sung sano senangka step by step pia koi sa jaga omahai kere hani baganya ang wasu sawo je sini dopa tongai rok sini dopa ne parorok no goriano mani nai rok no written document funukli maka ang bisa sana musunggu hai pana sini thani written document करे कोनो प्रमाण करे जो बोजेस ना नहीं काई तो कोनो प्रमाण करे फिर बा काई जिन्हें बाइबल सुन खोलोग नहीं कहाँगे अब काई बाइबल नहीं काई तो बोनस ना नहीं सिंह बाइबल खोलोग नहीं किन्हें लोगो काम के वंशों भी पढ़े कहाँगे सिंह लोगो आंगबरों ने लोग नो ओ कबिनो साइक ना नहीं बाइबल सुजाक तोंगो कबांग मनो साइंटिस्ट अब न ताबो प्रमाण खायो आबो कबिनो आगे जे बाइबल सामानी आबो ताबो कबुई मान जागो साइंटिस्ट रोबन जतो जतो मेडिकल जतो टेक्नोलॉजी रो जतो अमर माने रो डेवलपिंग गो आसिक नो काइतोनी कॉक बाइबल नि कॉक कबुई इंगी फाइर ताबो रोमदे एज एग्जांपल और आइजिया 50 वो साव तमाशा आइजिया 50 वर्स 3 वो पढ़ी लेकिन रो नुकनाय ओ पृथ्वी नो काइतो ओ नखा नो काइतो असम बाइके खलबुई दङ मनाक बाइके खलबुई दङ नैसो तमा बुमो आइजिया नुगो आइजिया सुजाक मनिखा जिसु आजायना निसका 700 বছর सिगां तार माने 700 BC आपको साइंटिस्ट हो करे आइजिया साइंटिस्ट बुनिया बतमाइसा ओ नखा नो काइतो मनाक बाइके री दूल तीके दूली दम नहीं सो अमर तमाम नंगाई नहीं दी आगे कोई सा ओ कॉक नो बिशा सामया 101 बोलिया फिर ताबक सुन तमंका ताबक सुन स्पेस होने जे प्रोथांगो स्पेस इनका मनाक कॉसम मनाक इनके बप्रोपिलस का बरोक स्पेस होता 1961 यूरी गगरिन विला 1961 ये आप लोग समझते हैं साइमन फिर बाइबल ले आगे न साजा ओ नौखा कखरांगो मनाक बाइके दूले तोंखा काई तो रोई रखा नहीं जा ये ओबन प्रमाण ओमहाय कबांग मन प्रमाण दंगो जे बाइबल में काई तो स्नान नाई काई तो देखिसा आं जस्ट उदाहरण रुनाय आइजिया 40 verse 22 नाइके नुगो तमाशा हायुं किटिं नहीं जाओ हायुं किटिं Okay, संतावो जोत्तनो साई क्लास 5 पढ़ना है उसे वो ऑपरेटिव किटिंग पिया आगे ने बरोग रॉक ऑपरेटिव किटिंग ले वांसु ये संग कबांग मन प्रमाण नो इतिहास और पढ़ने को तमा मेसोपोटामिया बरोग रॉक बाइके ऑपरेटिव नो वांसो अमर इजिप्ट नि बरोग रॉक बाइके वांसो बरोग ज्ञान गना आगे ने जोरावो आइबन बरोग ऑपरेटिव नो माइरंग हाई फ्लैट ने वांसो गचिने प्रमाण तो कबांग मा प्रमाण जे ओ पृथ्वी ओ संसानो सनामनाय का काइतो नि बाइबल नि काइतो गते इजराइल ने कोकनो सं कबांगना माहाय प्रमाण दंगो थापनो जरा सं अबो सालायका बेलाय लाहनाय जों बिलास कां सिथाय काइतो नि बेबाक संसार काइतो बाइसनामजा अबो सं सिनि बखाव सं कन्विन्स नाने नाय जे बरो कन्विन्स मैया बो बोनी थाने कबुई पोइतो फाइनया इनके देखा इजराइल ने कौ वांसो का इनके हाइनो इजराइल रो अंते पुन सका इजराइल रो काइतो स्माइ तांगमानी तंगो इजराइल नो आने आंगेर नो स्माइ बाय स्राइ मंगनो ने ने बुसखांगो रोइ रखा नेरो जदि आने कक नावि तंखांके नेरो नो आं हामारि रोइ थांनाय
Pia wanero ane kok na yangke o hamari bebag no srai mango kipili thangnai. Nurut Deuteronomy chapter 28 or 9 ikinuknai, Leviticus chapter 26 or 9 ikinuknai, je hamari ba srai mango saja. Nge o hamari ba srai mang je bawe Bible saja tongo omo haike no borok ni aro nang paikya. Omo haike no borok hai nijene hawo kipili manka kipili paipikya. Je Ezekiel chapter 36 okay borok aro borok ha wo hamari manai nerok angner no hawo hamari ro pinai ne kai to samani oma iken boro na hamari manfika restoration 37 ke borok Ezekiel 37 ke borok strong nation in pinai ne omo bone kok ni moteno jen nangi to mani logo gedeno pori neji angjorak belai nanai obo pori kankai Ezekiel 36 by Ezekiel 37 they Deuteronomy chapter 28 by Leviticus 26 they were 2000 boson pori yagulo boro haine hai kaitor kok roma haino kaitor smai tama haino borok no nijene hawo kipili pipika 2000 bosor borok khorok sakon nijene hawo krika piaba kaitor kok sama hai bo haine hai kipili pipika boro Israel independent ma 1948 14 May apro kaitor borok no haine hai kipili pipika ke o kubino siawi sen kubui no kaitor no omo no muthangai omo no kaitor no sen kubui ke bukharo we bisa samaya 606 bisiwo borok langjak mani Nebuchadnezzar bai pila AD 70 ke borok Jerusalem pura-puri dongso khair jaka mungsa krikya thong por iring pering por ing baikya 1948 14 May wo ke borok haine hai kaitor borok no towui bebika bahai ke to bonai obo ubai wala agene sujak tong obo zora kare sing ulo zora mankhake senglai mano ane seminar post khaje bo tongo bible seminar aro boniro nai mano number 2 number ke 2 number kubui no sung sithai ke tama sini lang mani kok no tuye sung je kubui je bible kubui sujak sini lang mano tuye sini borok mune sini lang mano tuye abono sung silai mai sini lang mano tuye bible tama sajak tong Jacob sawo Jacob sungnugo Jacob chapter 4 verse 14 katanya Jacob chapter 4 verse 14 Jacob chapter 4 verse 14 angpurnai norok khna bahai ke tomno abo suda norok sawi mania norok nung khasiari hai abo srapsani bage nukjako pia srapsani bisingono kemau जों जोंनि लांमोनतोय ओ गुबैनो जों सिथाय जों स्राबसानि बागैसे ओ संसार फायो एबो स्राबसानि बागैसे जों ओ संसार दङ स्राबसाखौनो जों पाइ थांनाय सियारि हाय सियारि क्लाइका फायो सादं बाखौनो पाइ फैया जोंनि लांमा अमहाय इंगा जों ओ लांमा ओ गुबैनो लांमानि कक जोंनि लांमानि कक गुबैनो सिलाके जों ओ संसारनो जोंनि वान सक मानिनो जों माने संसारनि बागैनो जों जोंनि सागनो वान सया borok o sungsaro tongmani bagino walai layo tog layo jaga sei layo hayang layo tongmani bagai salsa mat thine o kokno borok kangke wansoya nini jibon je srapsa abono ti borok kuthuk ke wansoya sung o sungsaro srapsa ni bagi tongmani bagi pai bible sawo sung mol brum brum ni langma mana ni bagi se o sungsaro sung payo tabo संसारो जों फाइमानिका अरो दंफ्लायनानै बागैया अरो नि थांनानै बागैसि बिगा अरो दंसानिना जों गुबैनो सिनायनो नांनाय आगे जोंनि अ गुबैनो जों मासिनाय जोंनि मां सालसा बाय थांनाय पिया फलाके दंफ्लायनाय जोंनि बुसा जेसेबां नों जगनखायदि जेसेबां नों ग्राखंदि नों सालसा माथैनाय पिया बिसिमो दंमाने अ फला दैथैब्लाया Bible saw. The obono जों गुबैनो सिनायनाय Ecclesiastes फोरोंनायनि नायना गावब्रबाय Ecclesiastes chapter 12 verse 7 chapter 12 verse 7 आं फोरोंनाय
hadlui tei waisa hadlui khapina sikang tei kaitor rumani phola bini thani kipilei thangna sikang phurungnaisa chuksugya bebagno sugya hunai sao aro tomaisa जों hadlui khapinai amo mane tomo hadlui khapinai ni sikang जों hadlui ni snamja hadlui khapinai ha ni snamja haono ha khapinai salsa trimani yagulo ha khapinai sini besak bia sini phola kaitor bai roja kaitoni orok kipil thangpine phola thia so kaitoni thani sini besak important ya haibana kebuino sia borok rongke sini besak no important rokuku phola ni sai ke omono Paul sau Corinthian rokno omo hai dala furnai phainai niro bono ni yasal tei kaisa jisuno furnai tei kaisa pholana kokno sanai dala kamot nengke borok bom hai nini pholano important ya nini sak ni no important ro 2 Corinthians chapter 4 verse 18 no sawo tomaisa जों नुक माने माने no नाया नुक जायगा माने no se नायि दं नुक माने माने स्राब सानि बागैसे नुक जायगा माने के दै पाइप्लाय नुक जायगा माने दै पाइप्लाया नुक माने जत्तनो साजा पाइ थांनाय सो काइtor borokno स्राब सानि बागैसे संसार रखरो आवतानि बागै o jora bisingo no पाइप्लायानि मल पाइप्लायानि langmano manani bagai srap sani bagai kai osungsara sung tomnai tebu o srap sani bisingono sung mol brum brum ni langma no manani bagai oma hani bagai se kaito chunno rohor o kubino sung siwani nangnai ani bagai Matthew chapter 16 verse 26 os maisa sung sani beba manai no manai ba nang tuma klaingai ni phola kama khangke sung sani manai nang kuti kuti malipan ka sungsar ode ni nang mai peke tuma mai salsa tigeng tuma jok maisa ang ri kering ni phaye ri kering ni kipil nai ri khadang tang sapana nang langmaya tibra ke sung o kubino sinana te kaisa kubai ke tuma sung jisu je phaipinai o kubai kok no sung sinana nai te kubai ke poitok nai nang jisu phaipinai hini poitok khlaiya ke nang tlangjangnai jisu bai tlangjangnai akok no bu poitok khlaimaya nang nang akok no poitok khlaimaya ke nang osungsaro bai ke nang ready ingi tongnai jisu phaipinai salsa okok bu kubai o kubai no sungsina nangnai te poitok khlaijani nangnai sung abono sung saimano Matthew chapter 24 Luke chapter 21 aro pore ken luknai ar apro tomangnai Antichrist painai jobore khon khananai masya manung yebangnai te bangla kotor painai te diare phatra sok painai hamjama kamarurutnai kotma ka hamsung sa ganangai pirjaknai te pandemic sok painai engka tabok sung tuma pandemic sok paija haide corona no kiri wisung sar ganangai ta ka gelui laija ge okok agena jisu salamani tong ampilana saka kaitoni ko besak ngai paija abo jisu ge jisu ni kok bukui okok no busung siana nai te bisa sawana nai kita bu jisu tumaisa bo phaipinai ge bo phaipinai putar bai ke sungsinai omo hai phunuk jaknai aproke amphainan kasoknai bottomani bagi phainai bo bono kubui ke poito khlainai rokno langge thangnani bagi phainai te bono poito khlaiya rokno busthumnani phainai okok sibo sau inge te kaisa kubui inge char number kubui sini sak soraini kok kubui no sungsiwani langai ok belai kena important jeng sini sak ni kubui kok no sungsiwani langai tamane jeng nang kaitoni buskango sabu ang kaitoni buskango sabu kaitoni buskango jotton papi jotton kaitoni buskango papi sebasa kaitoni kok sabu Roman chapter 3 verse 23 wo tumaisa kai jeng jotton janaja mantai lam rolaika te kaitoni sung saja no sung hiklai rakha naga Roman chapter 3 verse 10 wo tumaisa jotton sumso korok sapana kaham kare okay os kubui jeng jotton papi
Engke kebuite kesa kebuita bu papi borok morgeo sobinai. Romans chapter 6 verse 23 ko tumai sya the wages of sin is death. Sumsok kalai ke mat thinai. Baglau ke sawo paper beton mritu. Sumsok kai sya tongui bu sen mat thinai. Borok mat thinai second death. Omo norogo kelegei mat tongui nai kiklai ozak nai. Ke o sumsok bai ke bai Adam ni oroni. Adam ni oroni जों जत्तनो Adam ni bongso जों जत्तनो papi. O papi ni bagai koi sharok kakre mat thinai. U kewino siwani nanai. Tabo neng norogo sok nai. U kewino sikang ke nini bekha koni ni nai kai to ni thani nini bekha berazak nai. U kewino siya ke koi sya borok repent umaya. Tabo ni bagai repent umaya koni ni umaya. Je borok thinai hini sinai u borok mane ang thinai hini mane onuman khai manai a borok si bini chuba susana haibla ang te sak yok mania ni wan sup nei borok si bini chuba susana ang yok ma usai jeng ne nungka ke a borok chuba sunan ge bini thik omo hai jeng bekhai ne ang tabo morge o si sok sinai anate ang sak ang yok mania nei sai manai borok bekha koni nei ndoi jisuni thani kaitoni thani chuba susan nai bekha bai omo hai borok ke phiok janai u kubino jeng siwan nai jeng saimano Luke chapter 18 no sobai Pharisai bai khazna thumnai bo suri lemani tama Pharisai suri bo ang khai tongo ang omo hai khai tongo nini ani neng ani suri mani thanai Prabhu fia tax rom nai kitama ang nini khariok ma simisenango Prabhu ang sukia ang nini khariok ma simisenango jeng oro saimano sabuni suri mani no kaitok khana Pharisai ni noya borok ni buskango Pharisai kampan ngai mana Jisu ni buskango kaitok ni buskango sin musa spele mani kri karon Bible sawo Jeremiah chapter 17 verse 9 of Maisa kaito jini bukhano scenario jini bukhano scenario nge jini bukhanka jotto ni sai hamya ko ni sa First Samuel chapter 16 o sawo bukhano scenario Jeremiah 17 9 of sawo jini bukhanka jotto ni sai jaya ko hamya ko Ngajeng omo borok ni man Adam ni oroni. Okay, Psalm number 51 verse 5 o sawo tumaisa David tumaisa amane ogo tongprono ang sumso. Amane ama ano sumsogo ogo chuka niso. Tamane bumani ogo tongprono jeng sumso. Okay, o sumsok ni bagino tabok jeng mazra mannai o mazrangka morgeo abok kebuino jeng siwani nanai. Jisuni thani jotton papi engka hojlayo ho ni kundulo mol brung ni bagai sokjanai o kebui tabo o kebui no sikangke jeng bekha koni nengai kaitoni thani phai mana oke kaitoni thani phai prongke tei kaisa paithak ni kebui engka bono jeng siwani nangai or tumaisa Jisu tumaisa Bible tumaisa John chapter 3 verse 16 since Kaito sengsara asik hamjak mabai boni songdari sajlano rohorka bono poito khlainai borok bo komoriawi mothangjak plai manna tei ke tama tabo jotton morgeo soknai borok munisa jotton haibano o morgeo soknai rokno phiyogone bagai Jisu Kristo sengsaro ongkharai phaikya tabo bono poito khlaikangke jeng jotto mutangjagi mana je poito khlaine mutangjagi mana tamane purpose ni bagine bo phai abone bagine bo phai ne Bible so John chapter 3 verse 16 sengsar ni bebhag nos namnaisa bo sengsaro borok ngui nokhari phaikya sini sumsokno nanani bagai sini pojano rujunani bagai sini saja manthaino manani bagai Bila jono hai ni sawo first jono hai ni sawo boni thani sumsok krei pia bo sumsok ganang khlaijaka tamani bagai niro puri nemo first jono tamani bagai sumsok ganang khlaijaka kaitor bai
Jini sumsok no namani bagai, jini poza no ruzumani bagai. To ani bagai bo buzaka, krosok kanta buzaka, kostoman ka, jini bagai, nini ani bagai. Ukubino sengsiwani nanai. Kata bo bono si sini mazra no naipe kya, sini sumsok no naipe kya. Sini oro a sumsok tabo tertong. Keri, omo si kebu, kawama boro ukubino siya. Hani bagai kiri jagi je propro keri lai tong. Enggak paksa baru hari ini so, ang kaham ke tongklay maya ke ang mutangza di maya. Nini kaham ni bagi de neng mutangza, neng kaham ni bagi de Yesus Kristus tripai. Bible lo kabang mazaga sujat tongo, ang teni dewa sepuluh sanai. Bible kabang mazaga sujat tongo, jodi neng kaham ke Yesus Kristus panjang nengya. Nini kaham bayi neng mutangza di mana neng piok jaga di mana ke Yesus Kristus ni tri ereng. Yesus Kristus terima ereng aja deh. Dia berkebang matoro omo haike sawo neng kaham ke tongsok maya ke neng matangzali maya. Dalah. Bible okok saya. Obok hani bagni seng kebuino siwani namai. Kebuino siawi neng poito kelai ke. Teman Yesus temai sanai paita ko. Angnon sisi sini ya tangdi. Omo haike kabang ma purun paini payo. Hani bagai seng kebuino sitai. Bible nabi Bible ni kopno bisa sari. Tapi kini nabi seng anggota senai seng semai kesamni jora rogo seng baik yang mutangza baik yang piok sumsok gang ro baik yang piok za seng sai mana or Leviticus chapter 4 verse 20-24 nabi Leviticus chapter 4 verse 20 by 24 orang ni opor ikan nai Jefro Israel roksum soklayo boro merano tuye yok moneter mane salsa bosoro waisya boro yok moneter asal pai boro pun mera ratha ye pun mera ratha kangke boro ni bodla boro ni sumso ni bagai se pun mera no ratha ye pun mera ratha kangke boro ni sumso nakarjak omo haikeno Israel no kaito dageo ge omo tamau sana nai obo Yesus Kristus salsa sini sungsok ni bagai mera borok ni bodlawo Israel ni bodlawo rathar jang mahai Yesus sini bodlawo rathar jang nai. Engke Yesus rathar jang mahai jen ketar nai jen yok nai. Kawan lihat kini bodlawo botiga bodla mana tahu ani bodlawo botiga mana na ang tripi nai uko bisa bete hede bo ani bodlawo tiga. Hebrew chapter 10 verse 1 by 2 age ni mal mataro rathar mani engka bo samplui haise kaham ni samplui haise nisa kaham sabu Yesus Kristus age Israel robo mal mata rathare phiok jak mani obongka Yesus Kristus si tabo borok rogno sungsane borok rogno phiok nai oboni samplui hai ni so Bible okay midonal de phadi paithago ang tikai ni John chapter 1 verse 29 jora mangkaba ang teni salogo thologi sapisnai chapter 1 verse 29 ang porigrana chapter 1 verse 29 teni salo jisuna bini paising phaiman logoi johon hai nei saka I ko nahode kaitani mera busa sungsani sumsok no bo se ruzo itlang na John Yesus ni sai soi mas okra. Tamai sa John tamani bagi pai. Ni Bible por ke kahan ke lumnai John chapter 1 chapter 2 abang por di Yesus tamani bagi pai. John the Baptist tamani bagi pai. Yesus ni bagi lamas namani. Yesus ni bagi witness dengani. Ngo tamai sa ang Yesus ni yakla klok tuina betsugya. Goni juta duri kena betsugya nisa. Nge bot tamai sia bot sinizan Yesus no hani bagai bot jepro baptist roi tongo apro Yesus phaja Yesus no borok Israel no sai kana roka naho di bosi kaito ni mera busa sungsani sumsong no ruzuit langnai ante prung saka Israel ro age kaito bai na karjak nani bagai smai kesawo mera pu ba mal mata no rathar kangke bisa ni bagai borong sumsong na karjak tabo ini Yesus si mera mal mata nin bagai bora tharjat nai
Bora tharjaka tarmane nte kaitor bai bus thongjakli haible ekmatro kaitor temanai bono poito khlai nene poito khlai khangkena nini pa nuku manusia Bible saw o kubuno son siwi poito khlai nang pai thang da ang hai o mono belakena important ang tini pai romani yang sinai buskang ni salo pai nai hai berarti kaisa Bible pot chang nalis nai John chapter 19 verse 30 John chapter 19 verse 30 angkor nai Jisu a angor butui nungrai hai hanai saka paisuka hake bo bokrok bomoi holaya pariroka hake bo bokrok bomoi holaya pariroka Jisu tamaisa pai thak ni ko kruso khasi jagai langma rohani sikang khuyani sikang sau paisuka dama paisuka sengsani sumsog not langani sama paikya botamani bagai o sengsaro pai kaito sengsano asek hamjak mabai boni songdari sajlano rohorka tamani bagai bono bok thui painai sengsani sumsog no nawe at samangno je poito khlainai bom thangjaknai o samang tabu paikya kabang ma boro o samang paimano no bisa saya tomaisa samang paya ko ang samang kana nangai busuk samang pai ro kabo 50 bak de 50% 90% 100 bak pai ro khani se pai ro sok ka kabang ma boro o samang paya ko mane ano nakar piti kaito ani sumso ko ma ano nakar piti mane tabe o homani karon ka o ani sumso nakar jaya ko kaito sini sumso nakar mani no nang bisa saya ko tabo kaito ani sumso nakar ka o kuno sum siwi bisa sawan namai obono ai hai ang sanmusong abono ang buskang ni sandeo or pairo sok maya ko teman male asuk pondakana naikya ngai buskang ni salo ang okok no sakya pari surine senah ni mai nang kaito osun ozraw non thani hambai rawo sini loge kamune bagai sen kebuino siwi senang phiok nai ni samai no sung naikya kebuino siawi sen haino koproza hakor bisin jadi mukumui hingka ke boro hakor tong boro busu tong bono sung sia haino bagai kaito nang kebuino siwi mutang zakten kebuino siteng ri nang nayo kabang kebuino siangke sen lamang koroi mana kaito nang hambai kabang kebui sung tini wansuk laikya tebo tein bus kang salo sung nalai pinai wansuk lai pinai kana lai pinai kaito nang sunut subadi ning thani bebang ya pore subresi sini mai suri sana amen